Ti Daniel nga innak basaen ket napauluan ti Iti Nagbaytan ti Dua a Maris. Naisurat ken naipablag iti bannawag, maysa a tawen ti napalabas siguro. Ngem sa met napasarungoan. Ti Nagbaytan ti Dua a Maris. Dineppaanka iti unnoy, ngem simmurotka latta iti biahe ti kallaw. Banonmo ti maysa a panaginip. Saan a panawen ti panagaapi, ti panagtutubo. Ammok, nalabaga ditan dagiti bulong. Agpakpakada ditan dagiti kalgaw, ditan ti kalgaw. Ngem ammok a dimo ammo a buyaen ti pannakalegreg dagiti bulong. Sinulukat laeng dagiti imam iti panagsublit ken nalangto dagiti kayo. Ditoy ayanko, berde ti maris ti biag kadagiti managtaliasan. Nalabaga ti maris ti biag kadagiti agur-uray. Ditoy ayanko, labas-labasandak. Kasla masmasdaaw a lugan iti tengnga ti napigges a kalsada. Natinnag ti ling-et dagiti nakikinnamat nga ulep. Di mailasin dagiti lua nga agtultulin iti pigpig. Berden ti pedestrian light, ngem naisimenton sa metten dagiti sapa. Thank you.